Baba wetu, siyakunqula siyakuthandaza kulo mhlaba Thixo wethu olungileyo. Uthi uDavide, Yehova yilwa nabalwanam, athi ubambane nababambana nam. Thixo wethu, ithi indodana yakwaJese xa isengqongqongweni ndakhala kuYehova, athi uThixo wethu abonakale endinceda. Uthi nangoku andikayisi nganto kodwa ikayisalam, athi lingothixo. Oh Baba, kulo nyaka sicela wena mjali, singabantwana bakho esantse emhlabeni, asikwazi ukuzilwela kodwa sicelulelwa nguwe Thixo wethu. Oh Thixo wethu, athi nakuleni ngqongolo sisangqiyame ngawe mdali, sisangqiyame ngawe sonini nanini, sisangqiyame ngawe maxhoba yakhawuleza. Oh Baba wethu wasemasori, siyayazi Thixo wethu siphasamile phambi kobuso bakho Thixo. Abanye Thixo wethu basibulala ngokuba bathethe amazwi abuhlungu athe simpilweni sethu Baba, athi kanti abanye Thixo wethu olungileyo bakhupha amarhele babonakale behlaba Thixo wethu. Kanti abanye Thixo wethu, ithi Thixo wethu kusemnandi babonakale besidubula siphelela kweli lizwe Baba. Oh umntu uyini ngaphandle kwakho Baba wethu. Oh sizondela phambi kobuso bakho siyazithoba Baba, sithi sicela wena Thixo ubambane nababambana nathi, ulwe nabalwa nathi, bonakale usisindisa Thixo koluthabi. Oh uSathane uphethe isembe mayemane egawula Thixo wethu, egawula kwabo bamkholwayo. Oh sicela usincede Baba, singiyame ngawe Nkosi Yesu, singiyame ngawe sonini nanini, singiyame ngawe maxhoba yakhawuleza. Oh wena mphangi, wena mgqibelelisi wokholo lwabantu. Oh Baba wethu sithi ngcwele Baba, sisondela kuwe Thixo wethu, simane sithi sisini na sisini kanti kulo mhlaba xa sibulawa kabuhlungu, sibulawa Thixo wethu singenzanga nto, ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu mfeli wethu. Amen.